Hello, sopite ho. Welcome back to another video. Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim ngai masang uvin, hiche channel a hung lut thah subscribe bol lou lai nahi a le like, share, subscribe nei bolpeh in lang. Thusim kahin sei sunga seikhel seival um le nei ngaidam in tia kahung tao masan ahi. Ale tun thusim langin kikho lut paipai utin, thusim chu ana ngai pan taute. Ka college u last day ahi tah jeh chun kaloi hon asei uvin, akihou uvin. Tia kon hin kikhen doh leu hen la, tema kimuto kit lou diu ahin. Hijeh chun kihui lha toh kom in, picnic time in camping in gache ute atin, akihou uvin ahi. Hiti chun ka classmate adang dang ho koma jong chun kaloi mi themkhat chun asei lele uvin ahile, amahon chu ahung nom tauvin ahi. Chuphat in kaloipa chu kei kom in hungin, athu umdan ho chu eihung seipeh in, che ute tin ahin sei in ahi ahile, kei jong kaga gel in, hiche lai konin kikhen le la kimo muto lou ding jeh chun, che thei ahi katin kasei in kei jong kanom tan ahi. Keiho class sese chu mun khat in katou khom uvin, hoilai mun a che ding ham tin kakihou uvin ahi ahile, kaloi khat pa chun waterfall khat ahin sei in, hiche lai chu waterfall chu anop ma nop ahi, hiche lai chun che ute tin ahin sei in ahile, kaloi adang ho chun anop me nati ahile, ipi anopna proof nabol thei dem atin ahin sei in ahile, kaloipa chun aphone hin ladoh in waterfall umdan alim ho chu eihin vetsah tauvin ahi ahile, kaloi adang ho jong chu aumdan chu ave uvin ahile, thingphung ma atam toh, mun chu avet leu anop toh ahi ahile, thanom thei uvin, chulai in che taute tiuvin, kihou ta lha tauvin ahi. Ateng le akihou kit uvin, che a che ngal ngal leu, hung kile pai ding chu anom thei pon hijeh chun, ni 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 thum beh hung ne chong den ute hijeh chun, ineh khop diu, anchang cheh kipoh utin ateng le, jan teng le igena diu, lupna diu pon ho toh kipoh utin che ute atin, akihou uvin ahi. Kei chu apangin katouvin, amaho thusei chu kangaiyin, thipbeh in kaumin ahi. Itile iche diu ham tin ahung kihou tauvin ahile, mi themkhat chun, jing teng le che taute tin ahin sei uvin ahi. Kaloipa chun ahin sei kit in, gari nei sese in gari hin pui uvin lang, gari lutna thei chan chan chu gari a iche diu, ateng le gari chu ning khat a idalhah diu, gari lut thei louna lou a pat a chu eiho kenga iche diu tahi tin ahin sei uvin ahile, kaloi gari nei ho chun, ho hi hin puna uvinge tin ahin sei sau sau tauvin ahi. Ajing nikho ahung hi phat in phone in kakihou to to uvin, kakikou tup tup uvin, kachena ding mun lang chu kajon tauvin ahi. Keiho gari nei sese a chu kalhin jou lou ding jeh uvin, gari che theina chan ihung thah diuvin, gari themkhat jong hire kakibol uvin, tichun kahung tauvin ahi. Gari che theina chan chu kaphah phat uvin, keihon jong kapot ho chu kakilah lhah uvin, kagari ho chu hiche khosunga chun ngah theina lai lai in, khomi ho toh chun kakihouto uvin, kakikoi uvin, ateng le gari kahin kilah ho jong chu kale sol kit tauvin ahi. Hiti chun keiho jong waterfall umna lang chu kahin jon tauvin ahile, khopam kahin phah phat uvin, hiche khopam a chun tehse khat ana um in, keiho chu eimu phat uvin, eihin ve uvin, hoilang nache got u ham boi, tin eihin dong uvin ahile, keihon jong kachena ding mun chu kaseipeh uvin ahi ahile, tehse pu chun ahin sei in, hiche tailou chu mun dang chena ding nanei lou tai mo, ahin tin ahin sei in ahi. Keihon jong kadonbut kit uvin, he pu, mun chu kavet uva le nom kasah uva ahile kache got u ahi tin kasei in ahi a, ahin sei uvin ahi ahile kaloi ho chun, tehse pu chun, chingthei uvin, nache jong leu chingthei uvin, phatah in um uvin lang, ahithei ahile nisa lhum kah in hin dalhah ding ngaito uvin tin ahin sei in ahi. Hiche tehse pu jong chun hiche sese chu asei chai phat in ache tan ahi. Kei jong kaloi ho koma chun lampi kahin jot pum uvin kasei in ahi ahile, jan lhah kamang chu anom thei hih beh e, tua tehse pun ahin sei ta chun atin, katin kasei in kaloi ho koma kamang chu kaseipeh tan ahi. Kamang in eiho classmate sese hi vadung lentah khat ipal go uvin, vadung chu kave in ahi ahile, amasa chun ima vang tipon, tui chu anom in, hiti chun ipal uvin, ihung uvin ahile, alai lah hin phah phat na chun, photlot chang louvin tui chu ahung hat in, ahung hat phat na chun akisukha, akiholmo jong um uvin, ana na in vadung vang chu ipal gal kai thotho uve, tin kasei in ahile, kaloipa chun hitin ahin sei kit in, chu, chimang ho po chu natahsan ji ham, atin ahin sei in ahi. Kaloipa chun hitin ahin sei kit in ahi, tua tehse pon ahin sei jong chu, eisol nom lou jeh uva, ajeh teng le, ahilou lou in um kha uvinte tia aginmo jeh a, nommo asah thim jeh a, eisol lou nadiuva, iche lou nadiuva asei hi bouvinte, ipi chopo chu nalung neo ham tin ahin sei in ahile, kong aban kasei be nom tapon, kaloi dang ho jong chu che loi loi a, amun lhun loi loi di bou angaito jeh uva chun, kalung nopmo na le kamang ho chu aban kajom tapon ahi. Keiho jong kahung uvin ahile, ana na in pung 3 lang hin waterfall mun chu kagapha tauvin ahi. Hiche mun kaphah phah uva chun, kaloi ho chun nom asa thei uvin, adehset in numei ho chun nom asa thei dehset uvin, a-eu lah lah uvin, photo shooting ho po anei uvin, lim ho chu akikap le le jeng tauvin ahi. Chuphat in pasal seisen mun ho chu kave uvin ahile, hiche waterfall chu kave uvin ahile, asang in, hinlah waterfall pang lang chun mun cham aum in, ateng le thingphung jong atam in, anom in, hiche lai chun thingbah ho kasat le le uvin, jan teng kagin na ding u camp chu kahin kisah tauvin ahi. Ateng le numei ho chun jan teng kaneh ding u bu ahon uvin, hiti chun kahi thei na cheh uvin kahung kisaboi tauvin ahi. Keiho jong ana na in jan teng kagin na ding u camp chu kahin kisah chai uvin, kahin kisah chai toh kitoh chan in, numei bu hon ho jong chun bu ho chu ahin hon min gam tauvin. Chuphat in keiho jong chomkhat katou uvin, ka exam ho, ipi ipi ho po, ka school life, ka college life ho thu po kasei uvin, nomtah in kakihou hou uvin ahi. Hitia kakihou jing lai uvin kaloi khat in, ahi he, bu nedoh u te, atin ahin sei in ahi. Chuphat in keiho jong bu kakineh doh uvin, hiti chun kakihou lim kit tauvin ahi. Kaneh chai uva hitia nomtah a katou uva kakihou lim jing lai uva chun, kaloi mi khat in, bai, che, lai vel a khun vacha um le gol le le u te, tin ahin sei in ahi. Kave in ahile, kaloi ho chun meithal jong ahin po u hi dan ahi, ajeh chu kei chun koi kun ipi ipi ahin po am tia kana khol behseh lou jeh chun meithal ahin po u jong chu kana hetdoh lou ahi. Kaloi mi themkhat chu akigodoh uvin, chomkhat gamleng dingin ache tauvin ahi. Amun a um keiho chu bu phar ahin po uva chun la chu thinin lha uvin, hiti chun adongma adongma in alam u toh, ipi ipi asei u toh achoh lha jeng uvin ahi. Hinlah kei chu kamang chu toh, hiche tehse pon kahung tou ding kon uva ahin sei toh chun kagel in, nommo tah in apang lang chun kakitung in, hinlah kalung nopmo na chu kaloi ho kom in kisei jong le akan lou ding kahet jeh chun kasei jong kasei pon ahi. Phat che dungjuiyin pung jong hung gei cheh cheh tan. Pung kaga ve in ahile, pung 10:30 hi phat na chun kaloi ho kom in, bai, kichol taute, tin kasei in ahile, kaloi hon jong pung ga ve uvin ahile, ahung gei thim phat chun, kichol taute, tiuvin, bu phar a la ho chu athat uvin, lupna ding chu kakisem tuh tuh uvin ahile, chupet tah chun kaloi gamleng a che ho chu hung vahlut tauvin ahi. Kei jong kaloi ho kom a chun, bai, ipi ipi nan kap nau ham, tin kadong uvin ahile, vacha themkhat kahin kap uve, tin ahin ladoh uvin ahile, vacha chu alen thei lheh in, kaloi numei ho chun, nu, alen thei tave, nangho kap ham, tin ahin sei in ahile, atin asei uvin, kaloi ho jong chu, numei ho chun kaloi gamleng a che ho chu apahcha uvin ahile, kaloi gamleng a che ho chu akipah thei lheh uvin ahi. Gamleng a che ho chun, che koi vo, jingkah teng phat a me a ime diu ahi, tin. Hiti chun vacha ahin kap ho chu phat a in kakoi uvin ka imu tauvin ahi. Jingkah ahi phat na hin kahung kithoudoh uvin, mai ho kakiphin uvin, bu ho kakihon uvin, kakihon min phat uvin, bu kane tauvin ahi. Bu kane pet uva chun kaloi ho janlhah a gamleng a che ho lah a khat chun, Bai, janlhah chu ipi nabol u ham, atin, ahin dong uvin ahi. Keihon jong, ima kabol pouve, tin kasei uvin ahi. Ahile kaloipa chun, Tot hih vo, janlhah a gamleng a kache pet uva chu neihung dai u hilou ham, kanung lang uva thil chapo le lut in kajah uvin, ating le, nangho neidai u kahisah uvin, Bai, bol bol hih vo, tia kasei jongle, neidon pouvin, nabol teitei, nabol teitei ding uve, tin ahin sei in ahi. Chuphat in kei jong kalung hung nommo lah jeng in ahi. Ajeh chu, janlhah a chu koimacha kaumnau kemkhel a, hiche gamleng a che ho tilou chu avahdoh koima kaum pouvin ahi. Kaloi ho lah a mi khat chun, Es, nakichat man uva chu nasei u hinte. Hui ho ham khat toh ve tan. Hui ho ham khat toh nunga thingbah ho amut longa apo le lut gin chu keiho neingoh ve ta, tin ahin sei uvin ahi. Chuphat in kaloi ho kom in, Ei he, golte ho, kalung nommo sesu e, tin kasei in ahi. Ahile kaloi ho chun, Ipi ti ham bai, tin ahin dong uvin ahi. Kei jong kamang in, janlhah kamang in mi themkhat kamu e, tin kasei in ahi. Hiche mi ho chun hiti hin asei uve, Eiho kom in ahung uvin, ating le, hiche lai mun hi aganna thei pen in dalha uvin, ahiloule naboi diu ahi, tin akom in ahin sei uve, tin kasei in ahile, kaloi khat pa chun, Bai, hiche mang ho po chu sei sei ji hih o, atin ahin sei in ahi. Mang chu manga ikoi le ahi jenge, mang kiti chu sei sei jong ngai hih e, tin kaloipa chun ahin sei in ahi. Chuphat in kaloi dang ho jong chun, Mang po chu sei sei ngai ham, tin ahin sei sau sau uvin ahile, kei jong nommo kasan, imacha kasei kit tapon ahi. Janlhah thilto ho toh chun kaloi hon asei ho toh chun kaga ngaito in, kamang ho toh chun kaga ngaito lele in ahile, kalung nommo in ahinla, kaloi ho akilungkhat uva kei seh seh kachanga kadin jeh a chun imacha kasei be tapon ahi. Hiti chun bu kaneh chai phat uvin, sun nilhum kei in amol alhang chu kave uvin, kachon lele uvin, kavah lele tauvin ahi. Kaloi ho chun nom asa thei lheh jeng uvin ahi, hinlah kei chu kalung nommo sesu jeng in ahi. Kavah lele, kavah lele uvin ahile, mun khat a hin vakom khat kahin mu tauvin ahi. Hiche vakom a chun tui ana kivei in, tui jong chu neocha khat bou ahin, ating le apang lah vel a chu thi lah, pah lah jong ana um chu kahin mu tauvin ahi. Kaloi ho chun, Kadangcha e, tin numei ho chu ahung lhai uvin, hiche tui chu amu mu in, amu mu uva chun tui chu adon tauvin ahi. Chuphat in amaho jong adon chai phat uvin, keiho jong kahung kile kit uvin, mun ho chu vet thei thei, chena thei thei in kaga che uvin, lim ho po kahung kila uvin, hiti chun kageh nau lang chu kahung kile kit tauvin ahi. Hiti chun kageh nau mun chu kahung lhun phat uvin, nisa alhum lou lai jeh chun kaloi ho chu waterfall a chun akicheng uvin, tichun aeo le lut jeng uvin, nom asa thei lheh uvin ahi. Chuphat in ni ahung lhum phat in amaho jong ahung vahdoh uvin, akisutheng theng uvin, bu ho kakihon uvin, kakihon min phat uvin, an kaneh uvin, kaneh chai phat uvin, tichun katou uvin, kakihoulim tauvin ahi. Kakihou uvin, kaloi ho koma chun, Ei he, golte ho, itile che ding nati u ham, ken vang kagel a ahile, tujan hi i um le i um u hitan tin, jing teng le che taute, tin kasei in ahile, kaloi ho chun, Hung a kihou ngal ngal a, anchang neh ding bei abon hilou a, abei kah a i um diu hi, mun hi nom val e, kadalha nom hih lai uve, tin ahin sei uvin ahi. Hinlah kei chun nommo kasan hinlah, ima kasei be tapon, kaloi ho nopna banga chu um ding kangaito tan ahi. Kaloi ho lah chun khat penpen in ahin sei kit uvin, Jing teng le ache nom nom ana che uvin lang, ateng le, Ka um den nom nom ho um den uvo, kei vang ka um den nalai ding ahi, ateng le, ati vang ache nom ho chu akhoh ding ahi, jing teng nana kile thei u tai, anopmo na imacha um hih, tin ahin sei in ahi. Chuphat in kaloi adang hon jong, Apha nai, tin ahin sei chu, Chuti bol taute, jing teng le ache nom nom che tin, um nom nom um taute, tin ahin sei uvin ahi. Kave in ahile, kaloi ho sese chu aum dingin akigo uvin, kei sese chu kache ding ahi phat in, kei jong kaloi ho um um a um ding ahi jenge tin, um den ding chun kakigel kit tan ahi. Chuphat in kaloi ho chun ahin seiyuvin, sun a ilim kikap ho chu hoichem hin choidoh uvo, koi pen khona nakap ham ve u te tin ahin seiyuvin ahi. Chuphat in kaloi ho chun lim ho sun a kakikap ho chu ahin choidoh uvin kave ve tauvin ahile, mun khat na kabonchauva group ma kakikap khom pen chu kahin mu tauvin ahi. Chuchu phatah in kave uvin ahile, kei chun kaloi ho komin, hiche laiya ding hi koi ham tin kadong tan ahi. Kaloi hon chun ave uvin ahile, hoi chu, hoi chu tin ahin seiyuvin ahi. Chuphat in amahon ave uvin, koi ding ahi ong, hiche thingkul hilou ong tin ahin seiyuvin ahi. Kaloi khat loi loi chun, ipi thingkul em, song hi bou chu tin ahin seiyuvin. Keiho mit na chun hiche ken mit a kamu pa chu, kaloi dang ho mit na chu khat loi mit na chu thingkul in kimun, khat loi mit na chun thingphung, songphung, hiti chun ajat chom chen kahin mu tauvin ahi. Chuphat in kaloi ho chun, cheu po, thingkul hilou le song khat penpen hi ve ta, cheu po chu tin, anal ngap suhsah e aum jong chu tin, kaloi ho chu atot kit tauvin ahi. Chuphat in kei jong kadon tapon, hinla nommo kasan, tichun thipbeh in kaum tauvin ahi. Kaloi ho chun woofer ho in la alha uvin, chomkhat Golden Life chu ahin mang uvin, aman khop set phat uvin, imu taute tin ka imu tauvin ahi. Jan ka imut u khangkim lang hin thil khat gin khan jan kahung khangdoh in ahi. Hung khahdoh doh chun ka inchung u ka umnau chu thingbah a hung kijep poh dah dah gin khu kahin ja tan ahi. Chuphat in kaloi dang ho themkhat jong hung khang uvin, ngoi deh duh in ahin seiyuvin, koi pen jong chun hiva navadoh kit uva, ahilou louva jan imut pet na hin nahung pot kit ham? Hung ki imut thim uvo, ka imut so toh, ateng le khat toh nan kichoukai diu ahi tin kaloi khat chun ahin seiyin ahi. Kaloi pan hitia ahin sei phat in chun ahung phadom in ahi. Hiche thil gin chu ahung phat phat in, kei jong imut ding tin kaga kilhim kit in ahile, thingbah ahung podah gin chu kahin ja kit tan. Kamit chu koi imut malah a kalim cheh, kalim cheh cheh jeng in ahi. Hiche pettah chun kakol a mi kah gin le mi husa gin chu kahin ja tan ahi. Kajah jou jou chun hiche kabuh pang ho chu keng khonung khat in ahin vel lele in, kagin nau buh bang ho chu ajut in hiti chun avel lele jeng tan ahile, kaloi khat chu lunghang val in, eina kinga o, koi nahi ham, kahung doh doh vang nom nasah lou ding tin ahung thoudoh loi chel in, hiti chun buh kot chu ahung in, keng khonung gin ajahna lang ho chu ave lele in ahile, koima vang aum pon ahi. Chuphat in kaloipa chu ahung lhailut kit in, koi pen nahi u ham, hung kiphongdoh uvo, ateng kahin hetdoh vang nomtoh la, koima kitham lou diu ahi tin ahin sei in ahile, kaloi dang ho chun, ipi nasei ham, ka imut soh u toh, ipi nacho le lut jeng ham, imu o, imu o, imu taute tin kaloi dang ho sei sei jong chu a imu kit tauvin, chuphat in kaloipa chu ahung imu lha kit tan ahi. Hinla thilsoh ho chu ken kalupna in kagel in kangaito in ahile, nommo kahin sa tan ahi. Hinla imacha kasei deh pon ahi. Kaloipa chu aphun melmul in, mi iga dai uva, mi iga sulim uva, amaho nomtah a ga kimut kit in, kimu sinsin hinge tin lunghang tah in aum in, aphun phun jeng in ahi. Chuphat in kei jong kajun hung so in, jun tha kache ding ahi tin kaloi ho kom chun kasei in kavahdoh tan ahi. Jun kathah chai a, lut ding kati a kaga nung kihei le, kanunga um thingphung chu ahung podah gin chu kahin ja tan ahi. Chuphat in kei jong kakihei in kave in ahile, imacha kamu pon. Achung lang kaga ve in ahile, achunga thil khat vom le lut khat khao a akikhai chu kahin mu tan ahi. Chuphat in kati ija val behseh in, kagin nau kem lang chu thi del in kahin del tan ahi. Thi del a kahin del a kahung cho le lut gin chu kaloi hon ahin ja phat in, ahung thoudoh soh soh in, i nati ham, iti ham, ipi ti ham tin ahin sei uvin ahile, kei jong kaloi ho kom chun, i kati ding ahi, gamsa khat kamu ahile kati ija val a kahung jam lut tho ahi bou e, koimacha vahdoh hih uvo tin kasei in ahile, kaloi ho chun einuisat uvin, pasal teng nakilo ahi e, che pou chu tin ahin sei uvin, a-imu kit tauvin ahi. Ka thilto chu kisei jongle atahsan lou diu kahet jeh a chu kadon lou ahipoi. Hinlah kato vang chu gamsa ahipoi. Phat chomkhat ka imut jou phat uva hin, kaloi numei mi ni chu ahung thoudoh lhonin, akihou lhonin, "Che bai, jun tha che te, kajun so e, ning poi, kachangin kakichai e," tin kaloi numei khat nu chun ahin sei in ahile, kaloi khat nu chun, "Kei jong kajun so e, che khom nate," tin achedoh lhon tan ahi. Ken jong amani chu mi ni ahi jeh chun, khoh kasa pon, don jong kadon kit tapon ahi. Kaloi numei jun tha che teni chu ahung lut lut lhonin, ahung tou lhonin, eimutna lhonin. Chuphat in amani ahung lut lut chun, ka umnau camp sung chu hui vot lheh lhuh ahung nungin, avot jin jen in, thil khat namse le lut khat ahung nam tan ahi. Chuphat in kaloi dang ho sei sei te, "As, ipi namse ham?" tin ahung thoudoh soh kei tauvin ahi. Chuphat in kaloi ho chun lem chu ahin vah uvin, "As, namse jong chu," atiuvin. Namse sah dan dan chu aum thei jong khatcha aum tapouvin ahi. Chuphat in kei jong kaloi ho chu kave le le in ahile, kaloinu jun tha a che teni lah a khat pen chu kahin mun. Ama kom chun kadongin, "Naloinu la ong?" katin kadongin ahile, "E, kahung lut khom man long, hiche laiya um ahi la," tin aga ve in ahile, aloinu chu alupna chun ana um tapon ahi. Chuphat in kalung hung nommo tan, kaloi ho kom chun, "Mi hung kisim vo, mi hung kisim vo," tin kadong, kasei tan ahile, kaloi ho chu khat, ni, thum tin ahung kisim, ahung kisim sim uvin ahile, mi ni ahung kisim val tauvin ahi. "Iti?" atiuvin ahung kisim pha kit uvin ahile, mi khat ahung kisim vat kit tauvin ahi. Chuphat chun kaloi ho chu alung adong thei lheh tauvin ahi. Kakisim, kakisim vang uva chun, hiti chun khatvei le aval, khatvei le aval, hitia kaum um phat uva chun, kaloipa chu ahung dingdoh in, mi ho chu ahin ve le le in, torch a chun amai amai u ahin kho in ahin ve le le in ahile, kaloi teni, jun tha che teni lah a mi khat, kaloi khat nu chu ana umlou chu ahin hedoh tan ahi. Chuphat in kaloipan, "Naloinu chu la ong, jun tha che khompi nu chu," tin kaloinu chu adongin ahile, numeinu jong chun, "Kahung lut khom hon ya, hoilaiya iti kah a in ati ham kahe tapoi. Ahivang hoitah in kahe e, hiche lai camp sunga vang phatah a kahung lut khom mong mong hon e," tin asei in ahi. Chuphat in kaloi ho sese jong chu alungdong lheh uvin, atija thei lheh tauvin ahi. Chuphat in kei jong pung kaga ven ahile, pung 12 makhai ana hitan ahi. Kaloi ho chu kave uvin ahile, lunggimna le tijat maiso aput phat uva chun, kaloi ho kom chun kasei, "Lungneo hih vo, ima tiponte, pasal ni lou ham?" tin kaloi ho chu katilkhou uvin ahi. Hinlah numei ho chu kave in ahile, amaho chu atija thei lheh uvin, akap jong ana um tauvin ahi. Chuphat in kaloi numei ho kom chun kasei, "Lungneo hih vo, loinu chu ima tiponte, kaga hol ding ahi," tin kakigodoh in ahile, kaloi khat, pasal khat le ni jong chu, "Bai, kei jong kahung ding, kei jong kahung ding ahi," tin ahin sei sau sau tauvin ahile, kaloi pasal sese chun ahin jui got phat uvin, numei ho chun, "Na o, nabonchauva navadoh leu keiho koi toh kaum diu ham?" tin ahung lungnommo tauvin ahi. Hitia kakihou jing lai uva chun pam langa khun kaloinu, keiho lah a jaolou nu chu a-o kahin jauvin, akah a ahung pen gin chu kahin jah phat in, kaloi ho sese chu chun kalhaidoh uvin, hiti chun kaloinu pen gin kajahna lang chu kadel tauvin ahi. Kadel chan uvin, apen gin chu agamlha cheh, agamlha cheh cheh tan ahi. Chuphat in kaloi ho kom chun, "Kingah uvin, kingah uvin, thu adih thei tapoi," tin kasei in, kaumnau camp lang chun kahung le hung kit tauvin ahi. Hitia ka camp lang u kahin jot uva kahung jing lai uva chun, thingphunga kona min ahin vet dan in kahin he uvin, kaloi numei ho chu atija thei lheh uvin ahi. Chupet tah chun kagal lang uva kona mi khat ahung pen a, langkhat na kona mi khat ahung nui gin chu kahin ja tauvin ahile, kaloi numei ho chu atija thei lheh uvin, amo kha den uvin, tichun kaumnau camp lang chu kathi del tauvin ahi. Hinlah hitia kahung lhai jing vang uva chun kanung uva min ahin del bang uva khun keng khonung in kaja kaja jing uvin, kanung lang chu aja sesu jeng in ahi. Kaloi ho kom chu koima kinung he uvin lang, jangpet in ige nau lang chu del loi loi jing uvin tin kasam tan ahi. Hiti chun kahin del loi loi uvin, ka camp mun chu kahung lhun phat uvin, kalhai lut loi chel uvin, kot chu phatah in kakhah tauvin ahi. Kei jong chuphat in kaloi ho koma chun mi ijat, ibonchauva ihung lut nau ham, mi ijat hin uvem tin, hin sim uvo tin, hung kisim uvo tin kahin sei tauvin ahi ahile, keiho lah chun mi khat kahung mang be uvin, keiho amang chu mi ni kahung hi tauvin ahi. Chuphat in kaloi ho chun nommo ahin sauvin kakomin, Bai, nang thusei chu nakingai hen lang, in lang in nakikile tale, hichan gei hi tolou diu ahi tin, lungnommo tah in akisih nau thu ahin sei tauvin, kahengin ahin sei tauvin ahi ahile, kei jong nommo kasan, Bai, ipi nalungnommo u ham, Pathen um nai e tin kasei tan ahi. Chupet tah chun, apam langa keiho lah a, ani vei channa dinga amang kaloipa, pasalpa chu ahung pen a, neihuhdoh uvin tia ahung pen gin chu kahin ja tauvin ahi. Chuphat in keiho jong kitoh chen in amin chu kasam tauvin ahi ahile, amin chu kasap sap uva chun, o khat in hoi atin pi the thun ahung pauvin ahi. Hiche o chu khatvei le anuiyin, khatvei le akapmin, khatvei le kaloipa o in ahung peng jin, neihuhdoh loi uvo tin ahung peng peng jing tan ahi. Ka camp u chu waterfall panga kisa ahi jeh chun, waterfall twi lah chu mi khat in poh dah dah a chot gin chu kahin jauvin, thipbeh in kangai uvin ahile, hiche o chu melse tah in hapen in ahung pengin, atengle hiche apen gin chu amun alhang akithong jengin, kaloi ho chu kave uvin, kave in ahile, atija thei lheh uvin ahi. Kaloi ho tijat chu kave in ahile, kei jong katijat vang chun nommo kasan, kei beh kakingamsah dom lou le kaloi ho hi koima alung ngam thei ponte tin kahung kigel lhan, kaloi ho chu hol dingin kaloi ho koma chu kahin sei tan ahi. Part 1 akichai tai. Part 2 teng kaloi teni chu kamu uvam, kamu lou ham, iti ham, iti lou chu in het diu hitante. Thusim patna a pat achaina gei nan ngai jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Video ban teng kimuto kit taute. Bye bye.